Alhamdulillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yiántu Doktor Bocír sábe hoódde cómosto Ruáingga biyagúnore hétab gorí Mog bagir cáñt dibolla. Búl nogoittó hoór. Aró 50 bosór durótto lak fori zaiboi yián hoór. Accá, yiántu Doktor Bocír sábore ekkán sual goittám sair. Añár aziz muhtarom Doktor sáb, Mog bagiye eén honó diklar Ruáinggar muntu raikké kiná ze tará kómotat aiyónor ba endilla honó egrimen goijjé kiná ze Ruáingga Arkani, Ruáingga Arkanor zominor foidaic, Ruáingga Arkan decór, sutorang tará necenalitir juggó, taráre necenaliti diya zaibou, endilla honó cukti onorár loi óiye kiná? Kiyá onorá Mog bagir kempenor laimmó, alhamdulillah, buzílam. Ar e sóziba Mog bagir loi ed óiyore militeri marer, taráu endilla honó egrimen goijjé kiná? Nogoré. Ruáinggare mani loibou de endilla honó egrimen nái. Ehón hotá edde CRPH, NUG ba aró kitara kitara ziín tin asé. Toh iín biyagún loi, iín biyagúnor icárai Ruáinggar siyasotdanor namor uore zeba zará Ruáinggare militeri nozaiyóre Mog bagit zaibolla buliyóre kempen goijjé, itaráttu ki dokumen asé? Mog bagi kómotar mosnodot boile Ruáinggare fúañre loiyóre ze dec goríbou, dec gothón gorónor cómoi ze Ruáinggare fúañre rakíbou, ar Ruáinggare ze propaganda gorí nomaribóu, dec cádin ónor fore ze Ruáingga biyagúnore abar doloboddó óiyore hótom gorí nofélaibóu, yiánor dokumen ki? Acá gorí nái, acá gorí nái. Aiyó abar. Ruáinggar fura zindigit 75 bosór, tar sáite bicí hom. Zeéñtte Ruáinggare jenosaid gorér. Añára onora zodi hísab lagai, hagoze holome, hará Ruáinggare jenosaid bicí goijjé? Añára zodi onora hísab lagai, Moge. Zodi onora hoibá nái zani, militeri goijjé. Militerir bútore becír bák, ortát cóte 80% Mog, cóte 80% Mog militeri, báca Mog, feti Mog, forulla Mog, bidecí Mog, zuún Arkanor bútore zaiyóre tará Rakhain buli hoiyóre namkoron gorí, Bormar militerir moiddé dhúki, Bormaó taráre zotázoto bekufi gorí loiyé, nizor afun buijjé dé, taráu mutti fúza, itaráu mutti fúza, ei hísabe itaráre afun buzí loiyé. Tobe éçe bútore Ruáinggare az foijjonto jenosaid gorí aiccé dé, jenosaid goríbolla kempen goijjé dé hará? Jenosaid goríbolla kempen goijjé dé Mogor dhoóñr dhoóñr cóksiyot buli hoiyóre zuún Mogor lidar ól asíl tará, ar ei Mogor zuún militerit goillíl, tará Ruáinggare azibon jenosaid gorí aiccé. Ocíkar goríbar kissú nái. Cómosto Ruáinggare fara 2012, ar yar age to asé. Ruáinggare zoto haçi faijjé, zoto mari faijjé, biyagín Moge. Lamba lamba kiris loi, gór furadon, fara furadon, Ruáinggar maa boinore rep zena goron, hará goijjé? Zodi hoódde militeri, fúañre to Mog asíl. Mog militeri. Añára yiáno fúni aiccí, onoráu fúinno. Ruáinggar forde bocor zará biyagúnottún ziníc yián forickar. Borma zat zibá, íba musolmanor hañsé, endilla mikká gorí táito. Kintu Moge taráre bare bare dúha golai didi, ei terrorist Mog, uúne Ruáinggare azibon jenosaid goráiye. Hó, añí Doktor Bocír sábore hoitám sair, Arkan state zodi Mog, Ruáingga biyagún zodi Mog bagit za, Arkan state cádin óile Ruáinggare ze kómotar mosnodot rakíbou, yiánor dokumen ki? Zodi hoódde dokumen nái, one yián hoibán dé zani, militerire rakíbou de yiánor dokumen ki? Tobe añí yiántu yián hoiyúm, ze Moge militerire hátot loiyóre, Borma militerire hátot loiyóre Ruáinggare jenosaid goijjé, ontoto ehón fala aiccé, cómosto Ruáingga biyagún militerit hissá loi, Arkanor bútore oinno tonzim asé dóile, ARSA asé dóile, íbat hissá loi, terrorist Mog fiçonor cómoi aiccé. Añí yián hoi. Kiyá Ruáinggare azibon jenosaid goijjé dé ei Moge. Ruáinggare azibon jenosaid goijjé dé ei Moge. Ar ze Ruáinggar átor moiddé ekkán doo súri foijjonto rakíto no dé, ei terrorist Mog. Ar terrorist Mog, Mogor zuún fuain suain militerit goillíl, militeri Mog. Uúne Ruáinggare din bodin jenosaid gorí ekkán mas basíbolla doo foijjonto górot rakíto no dé, endilla kutta Mog, kutta Mog bagire ze soport dibolla hoilán, one lekáfora goijjón hoódde manúic. Bála, yián onottú hámaka rait asé hoibolla. One ziyán bála buzí hoiyón, yián hámaka añáráre arekkán tokorir lamai diban buli añára acá gorí. Tobe añára ziyán dekír, yián óiye de Ruáinggare zehétu dóitte dóro yián tíaite sai, yián Ruáinggare government sorkar ó Ruáinggare nationality no de, Mog bagir sáidot gile Ruáingga mari há, ar one yiáno hoiyó ze Ruáingga zodi military re sáñt dóito gile somosto Ruáinggare hámaká mari félaibo endilla hobbar declare diye. Tóile ze Moge endilla declare di fare, e Moge maijjé yó, abar muúmikká dec gothón goríbo de somot Ruáingga beggún hótom no goríbo de yiánor document ki asé? E hotálla añára tamam Ruáinggare organize yián gorí de ki, somosto Ruáinggar nojuwan foicáwala, ar somosto Ruáinggar nojuwan zará maroinna moroinna, beggún dui forik ói, ek forik military t hissá lo, ar ek forik Arkanor bútore ARSA tonzim asé dóile, íbat hissá lo, terrorist kutta Mog bagi nura, Mog ó Mog bagi Ruáinggar afon noó. Añára yiáno zani, onoráo zano, Banglar Hill Tract elaka ziín asé, inor moiddé zoto faári asé, zoto bezati asé, Christian missionary, zota zoto thiañ hóros gorí, ei faári inore Christian banaiyé de, endilla Christian ino Mog bagir fúañre. Ar Mog bagir átot ottadúnik zoto ostro sostro sojjito Amerikar banaiya. Ki buzíla? Ar endilla Arkanor faári ziín asé, inore yó zota zota Christian missionary mehénot gorí, unore yó Christian banaiyé, endilla faári ziín asé, ino Mog bagir bútore Christian. Ki buzíla? Tóile odúr bobicót Ruáingga Bangali dui zate genocide há de ziníc añára dekír. E hotálla añára yián hoiddé ki ontoto proyozone Ruáingga Arkan State loi no faillé yó, Bormar under e tákok, tarforó terrorist kutta Mog bagi Arkan State or komotar mosnodot boiyé dóile Ruáingga Bangali dui zatolla genocide asé. E hotálla onorá hoito Mogor fokké organize goillé gorít faro, tobe añára hardom har time Bormar military r e ziyán fokké organize ar Arkanor bútore ziba ARSA asé buli hoddé fúna zar, íbar fokké Ruáinggare zaibolla hoór, kiyólla hoór, Ruáinggar balaiyilla. Onorá balai deikko dóile yiáno añáráre buzái do. Moge az foijjonto Ruáinggare mani no lo, Arkan State ziyán yiánore aste dire Bormare dhoilla bodhoilla kubuddí di, háraf buddí di Rakhine State banaiyé. Rakhine State banaiyé. Otoso yián Arkan State. Yián Arkan State. Aziya Arkan State ziyán Arkan Army nam diyé de Musolmanor dilot golibolla terrorist Mog bagir motolob háraf. Taráttu nam diyon accíl de Rakhine Army. Tará nam diyé de Arkan Army. Musolmanore dúka dibolla nam diyóre yó. E hotálla añára zetodin foijjonto zane basi así, etodin foijjonto Ruáingga millotor yián hoiyum de ki, tuáñra military t hissá lo, ar Arkanor bútore ARSA organization asé dóile, íbat hissá lo, abodon, honodin terrorist kutta Mog bagi tuáñra hissá no loiyó, añára hardom, har time zatire hotá yián hoiyum. Te hotálla one ziníc yiáno héyal goró, simana border, ek saidottú ARA accíl, ar ek saidottú RSO, e simana borderot accíl, Banglar simana borderot accíl, ar ek saidottú ARA organization accíl, ar ek saidottú ARSA namor uggwá organization, zodiyo tará búl goijjé bare bare, kintu Arkanor bútore zota zota tará doloboddó óiyore ham goríbo de yián millotore bare bare deháiye. Zodiyo onorá beggúnor dabi military tuillé, zodiyo formano onorá muúntu pec goríba dá hoi fari, tobe bohú hékmot asé ere. Accá, ehón ei ze simana border ziyán aziya clear gorí dilo onorár RSO ye, Rohingya Solidarity Organization, ei ziba sur organization ziba Mog bagir loi add óiyore aziya ARA r moto tonzim hótom gorí dil, Mog bagir goddana bolai diye. Ar ARSA buli hoiyore dhoilla bodhoilla Naf nodit zaiyore ze ostrobazi goril, Mog bagir goddana bolai diye. Yiánor harone aziya Busidongor genocide. Ehón nuwa gorí Arkanor bútore zin Moge genocide gorer, ar ASU r meherbani, onorár moto daktor hozorot ólor meherbani. Kiyá? Onorá zatire organize goródde Mog bagi goríbolla. Ehótolla añára hardom har time hoiyum zatire, ze tuáñra military r part ot táko, military tuáñrar hátiyar der hátiyar lo, ar military tuáñrar sohozugita goródde óile sohozugita lo, zodiyo military genocide zin goijjíl ín Moge goráiye, military r bútore zun Mog bagi tará goráiye. Military r bútore zun Mog military tará goijjé. Ziníc ín esposto anar moto foriskar. Ei ze zedin gáñthi dhoóñr dhoóñr cantonment eri di di zagói, hará eri di zagói de, Bormar military eri di zagói de, náki Mog military zun Bormar fuañra asé, Mogor fuain, náki unor harone zagói fore de? Tóile dec haré dito sar? Yar age zibá Tumin Naing buli hoór, e terrorist Mog bagir terrorist sontrasi, Arkan Army terrorist Mog bagir sontrasi zibá Tuming Naing buli hoór. Ei terroriste yar age yó bibinno lekcaror moidde hoiyé Ruáinggare Moge mani nolo. Ki buzíla? E forulla, íte to ki nam zani Arkanor Mog no. Íte to bargua. Te endilla forulla zun asé, unore onora sohozugita goríbolla hoór. Tobe Arkanor bútore zara rait din mehénot gorér, tarár birudde onorar organize. Allah pak onorar buzíbar toufik douk. Ar esu zara asé, ar esulle zara add óiye, manúic un actually gumra manúic. Akol nakes. Akol nakes. Zodi hoódde no, akol nakes no, Mog bagir fúañra táile lab asé de, lab fín añárar age buzái do, kilip lamaiyóre. Ei lab, ei lab, ei lab, yián lab óibo, yián lab óibo, yián lab óibo, endilla lab ín buzái do. Zodi buzái do óite gile, militarir fúañra táile ki lab óibo de yián tohón añára buzái dim. Hotá no buzó, zodi hoódde Mogor fúañra táile ódde lab hottú, ódde genocide goríbo, tóile militarir fúañra táile ó genocide goríbo. To tar saite Ruáingga dui saidor mair háito. Ek saidottu Mog, ó Mog bagir fiça háibo, ar ek saidottu militarir fiça háibo, ento ói no fare, Ruáinggattu fath uggúa luwa foribó. Zodi hoódde fath íba gal óito, dec sádin óde fath uggúa asé, honnúa Mog bagi fath, ette Ruáinggar amo zaibo, salo zaibo. Ruáingga Bangali dui zate genocide háibo tohón. Añára yián dekír. Ruáinggare ze dec sádin ónor fore, ei terrorist kutta Mog bagiye ze kómotar mosnodot fúañra rakíbo, yiánor document ki? Bormaye rakkíl né? Zodió hoódde rakkíl, fore kromannoye aste aste beggún hótom goijjé. Goráiya hára? Terrorist Mog, ó Mog bagi. Ehótolla añára abodon zetodin córilot jan asé, etodin Ruáinggare yián hoiyum de ki tuáñra honodin Mog bagi no goríba. Terrorist Arkan Army namor terrorist Mog bagi ziba asé, ibare hono Ruáingga sán no dibi honodin. Zodi agore diyos dóile bulot tábi. Ar Ruáinggar bibinno farattún Moge zin, Mog bagiye zin Ruáinggar nojuwanon dóri loi zar. Incállah, ói din beci duro no, musolmanor feçottú óiye de fuain. Incállah, ei terrorist Mog bagir hátiyar loi Mog bagi thíkibo incállah Ruáinggar nojuwan ókkole. Ehón na kéla. Ruáinggar nojuwan zara militarit giyé, hátiyar faiyé, training far, fil far, alhamdulillah, ze Ruáinggar átor moidde ekkán dó foijjonto rakíto no de terrorist Moge, Mogor, ei Mogor militariye, aziya Borma militari zara asé, ítara Ruáinggare bukot ózali óiye, yián cúkuriyar hotá. Zodió one propaganda buzór, háraf buzór, buzíle buzó, tobe añára buzídde Moge propaganda gorér, onora hoódde militariye propaganda gorér, Ruáingga hon saide zaibo? Mog bagir saide? Tohón militariye no maribó de yiáne biccác ki? Militariye mare fán gorí gorí, militarir bútore zun Mog bagir dalal asé, Mog militari asé, une to tohón Ruáinggare thíkibo. Ruáingga hoikka zaibo? Ehótolla añára tamam Ruáingga aza hozorot zara asé, tarare hár dom, hár thaim hoóir, tuáñra somosto nojuwan biyagun dui forik ó, ek forik militarit hissá lo, ar ek forik Arkanor bútore ARSA asé dóite gile, ar ek hissá ARSAr moidde zai hissá lo. Dui torfe training di ostro hátot loi, kutta Mog bagi hotáo Arkan state ottún, hóbordar. Ar ARSA ziba terrorist group, 50 bosór zatire duka diye, ulama biddec, dhormo biddec, Islam birodhi organization, Kuran Sunna birodhi organization, Awam marha organization, ei ziba terrorist marha organization, ibó hótom gor Ruáingga, ibó Mog bagir dalal, ibó Yohud Nasara tangla koinna kutta organization. Ehótolla hono Ruáingga ARSA no goribi, Mog bagi no goribi. Proyozone Ruáingga dui forik ói, ek forik militarit za, ar ek forik proyozone Arkanot ARSA asé dile ARSAt za. Kintu Banglar simana bordaror moidde honikiyó ARSA no goribi. Kiyá? ARSA hoó de organization ibare Bangladecot wanted gocona goijje. Ehótolla hono Ruáingga Banglar simana bordarot ARSA no goribi, ARSA Arkanot asé dóite gile behetor andazot tuáñra ere hissá lo. Allah subhanahu wa taala buzi amol goribar toufik douk. Bul hoiyi dóite gile oboicói onora izzot o ehteram goríyore añáre kissú buzaibar, hoibar, kilip lamaibar odikar asé. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.